Pembangunan ambisius di pusat kota Medan. Proyek ini digarap perusahaan pengembangan mineral baru atau NMDC yang masih dimiliki oleh Medan. Didukung dana investasi publik Arab Saudi. Mengutip dari Middle East Eye, pada Juni 20 Februari, satu peristiwa ini akan berada di area 11 km tersebut. Hitungannya akan ada gempa yang diterjemahkan menjadi berita berasal dari mancanegara, di mana Dewan Keamanan PBB mengeluarkan pernyataan resmi mengecam rencana Israel untuk memperluas pemukiman di wilayah Palestina. Ini adalah tindakan pertama yang diizinkan Amerika Serikat setelah negara tersebut dalam menanggapi. Hubungan ini muncul setelah Uni Emirat Arab mengatakan tidak akan mengajukan draft resolusi yang lebih kuat tentang masalah tersebut ke pemungutan suara sebuah langkah dan dapat menyebabkan Amerika Serikat. Ada rancangan resolusi akan Israel untuk segera dan sepenuhnya menghentikan semua kegiatan pemukiman di wilayah Palestina yang diduduki. Resolusi membutuhkan 9 suara mendukung dan tidak ada veto oleh Amerika Serikat, Rusia, China, Prancis dan juga Inggris untuk diadopsi. Soalnya karena pemikirannya kemahan. Beberapa waktu yang lalu viral sebuah postingan Facebook soal matahari yang beraktivitas tidak seperti biasa. Semua postingan berbahasa Thailand dan juga Inggris ini mengatakan bahwa matahari terbit dari barat dan membuat bumi mendekati kiamat. Bahkan penjelasan tersebut menyatakan sumber berita berasal dari lembaga analisa Amerika Serikat NASA. NASA tersebut menginginkan matahari terbit dari barat karena bumi berputar ke arah sebaliknya. Disebutkan dalam postingan Facebook tersebut bahwa bumi akan berputar ke arah sebaliknya yang menyebabkan matahari muncul dari sisi barat. Riset yang ini bahwa kita bergerak menuju pembalikan medan magnet yang akan menjadi akhir umat manusia dan mendekati kiamat. Namun ternyata NASA membantah unggahan tersebut. Associate Administrator for Communications NASA, Bettina Clark, mengatakan pihaknya dan organisasi lain tidak pernah memprediksi hal tersebut. Ya, berita terpopuler di cnbcindonesia.com yang terakhir berasal dari dalam negeri, mana tahun lalu kalau kita lihat daya beli masyarakat terhadap handphone atau ponsel baru masih mengalami penurunan. Ini menjadi salah satu alasan pasar smartphone di tanah air mengalami penurunan. Laporan World Wide Quarterly Mobile Phone Tracker dari perusahaan riset IDC mengungkapkan pasar smartphone di Indonesia menjual 14,3%. Capaian tersebut terjadi pertama kalinya setelah 13 tahun berturut-turut selain mengalami pertumbuhan. Selain itu penurunan juga terjadi pada jumlah unit yang dikirimkan. Pada tahun 2022 hanya 35 juta unit HP yang dikirimkan turun dari 40,9 juta unit pada tahun sebelumnya. Daya beli masyarakat yang menurun bahkan salah satunya adalah penyebabnya inflasi. Masalah tersebut mungkin menjadi pertanyaan masyarakat yang memiliki penghasilan standar pemenuhan kebutuhan hidupnya. Faktor lainnya adalah masyarakat juga pengeluaran. Tapi karena mobilitas mereka mulai kembali tinggi setelah 19 lantai. Masalah lain yang dianggap jadi biang kerok penurunan pasar smartphone adalah hambatan rantai pasokan perangkat. Ini terjadi pada pertengahan tahun lalu.
pusat kota modern yang juga menjadi yang terbesar di dunia. Tapi Mukah itulah nama dari bangunan yang memiliki kemiripan dengan Ka'bah. Karena bentuknya yang sangat mirip bahkan dari mulai didirikan di Arab Saudi ini membuat Ka'bah baru di kota yang. Tapi sebelumnya kita coba lihat itu seperti apa bangunan kota modern di Arab Saudi. Kami selalu buka kota Saudi Pangeran Muhammad bin Salman yang menyelenggarakan kota edukasi sekaligus sejarah al-Murata dunia. Nah, dalam ini akan diinginkan bangunan berteknologi ini juga akan menjadi salah satu bangunan terbesar di dunia dengan lebar 100 meter dan tinggi 14 meter berbentuk. See inside and it's unlike anything you've ever seen. At a scale that's unprecedented. Big enough to hold 20 Empire State Buildings. Jadi, di dalamnya ada 20 bangunan berukuran seperti Empire State New York. Di dalamnya juga akan ada hotel punya tidak ada apartemen. Proyek pusat kota terbesar dan modern di dunia. Apa adalah juga ini? Ada yang berantakan, tapi ada juga yang nggak salah. Gimana? Kalau menurut kalian sendiri? Dengan adanya negara Arab ingin membuat bangunan menyerupai Ka'bah, saya pikir ini merupakan kebijakan dari pemerintah Arab itu sendiri. Saya sih kurang setuju ya, karena bentuk Ka'bah itu tidak bisa disamakan oleh bentuk-bentuk yang lain gitu. Apalagi tempat hiburan, tempat hotel, dan lain-lain gitu. Karena Ka'bah itu tempat ibadahnya umat muslim atau kiblatnya umat muslim. Oh ya, saya juga nanya ke salah satu ustaz soal ini. Bangunannya sama, karena tempatnya seakan-akan di Masjidil Haram. Selain kita tidak meyakini itu adalah arah kiblat ataupun tempat kita berhaji, tidak apa-apa. Ya, yang penting yang perlu digarisbawahi ini tidak menjadikan arah kiblat berubah pindah arah haluan. Oke, di luar itu semua kita belajar lagi sejarah soal Ka'bah. Ka'bah adalah bangunan kudus yang berada di tengah-tengah Masjidil Haram di Arab Saudi. Ka'bah disebut juga sebagai Baitullah atau rumah Allah. Awalnya kiblat umat Islam menghadap Yerusalem, namun setelah Nabi Muhammad mengatakan wahyu, maka kiblat berpindah ke Ka'bah. Kota ini sebenarnya adalah bangunan yang sudah dibangun oleh Nabi sebelum Nabi Muhammad. Setelah nanti ada untuk kepada Yesus adalah satu rinduan yang luar biasa untuk bertawas bagaimana ada suasana spiritual dan satu maka kemudian membangunlah Ka'bah dan Ka'bah ini sebagai pengingat ketika ada perempuan ini untuk selalu ingat dan Tuhan berlangsung. Nah, Ka'bah ini sudah terkoneksi dengan satu waspada ini dan besar kemudian Nabi Ibrahim sebagai direnovasi. Ka'bah memiliki ukuran tinggi 14 meter dan panjang azab 12,84 meter dan daerah hijau semanyo 11,22 meter. Rukun Yamani dan Rukun Yamani 12,11 meter dan antara Yamani dan Hajar Aswad 11,5 meter. Ya. Nah, jadi sudah jelas kan bangunan apa yang akan dibuat oleh Arab Saudi dan apakah boleh atau tidak membuat bangunan yang akan menjadi pusatnya Ka'bah. Nah, boleh lihat sampai Pemerintah Arab Saudi berencana akan membangun gedung pencakaran berbentuk kubus dengan sebutan Mekah. Proyek tersebut menjadi contoh dari sisi bangunan muslim karena bentuk bangunan yang Mekah menyerupai Ka'bah. Proyek pembangunan itu masuk dalam visi 2030 pemerintahan Arab Saudi. Dibuka akan dibangun di kota Riyadh dan akan menjadi kota modern terbesar di Indonesia. Proyek ini Jadi memang tidak hanya di wilayah Arab Saudi saja, tapi juga sampai di mata dunia, umat muslim karena dianggap ini menyerupai Ka'bah yang ada di Mekah, walaupun Ka'bah baru ini karena akan didirikan di wilayah Riyadh Arab Saudi. Kita kalau bicara mengenai ini, kita harus hadir di studio ada Bapak Hasibullah Sarkawi, Camat Muslim, apa ini? Kemudian juga ada Bapak Anwar Amas, Wakil Ketua FPI. Selamat pagi, Assalamualaikum. Ya, sehat ya, alhamdulillah ya. Raja Salman meninggal. Kemudian juga ada Ahmad Lukman Hakim, warga Indonesia yang berada di Jeddah Arab Saudi. Selamat pagi, Pak Mas Lukman.
Selamat pagi. Nanti udah di TikTok, buka ya kalau di TV tinggal ya. Selamat pagi waktu Jakarta ya Mas Lukman ya, di sana sudah di sana ya itu ya. Kita ganggu. Selamat pagi. Mas Lukman ini berbicara tentang yang Ka'bah baru. Apa yang kita dalam permainan? Sekian dulu ya kawan, jangan lupa dukungannya. Terima kasih.